Mudah-mudahan semua nasibah al-Madinah Hadrati Syarah Syekh Abdullah bin Jiri Malban Hadrati Syekh Kashf Anwar bin Ismail al-Banjiri Mala Hadrati Syekh Muhammad Badil al-Banjiri Walima Syekha wa mu'allimina wa zawjati wa dhurriyyati Allah yaghfiru lahu warhamhu wa yahdi darajati min lidah ويقوم بأسر المنبر المولوم في دين والدنيا والآخرة من بعد آدابنا وعمنا ولأبنا ولأمتنا لخالنا ولخلاتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويهدي درجات من الجنة وأن يدنا الله ينوّر قلوبنا وخوالقنا من الهدى والتقى والعفو والغنى والموت للإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa qala ma'alif wa rahimahullah ta'ala wa naba'ana bihi wa bi ulumi bid-darain amin. Halaman 135. Dan tersebut di dalam setengah kabar yang diceritakan daripada Allah Azza wa Jalla berfirman, wahai hambaku, jadikanlah dirimu akan dikau pada tempat cita-citamu, maka memadailah aku akan dikau pada tiap-tiap cita-citamu selama ada engkau itu, selama ada engkau padamu, maka engkau di dalam tempat jauh, dan selama ada engkau pada aku, maka engkau di dalam tempat yang hampir kepadaku, maka pilihlah olehmu bagi dirimu. Intaha. Artinya sini kan, dimanapun ikam, kapanpun ikam, Tuhan selalu hampir lawan ikam. Apabila di dalam ingatan ikam atau di dalam ingatan ikam itu kepada Allah, atau ingatan kemarin lawan sifat wujud Allah, atau dengan sifat anu nafsiyah bagi Allah. Jadi walaupun jauhnya kayak apa, jaraknya jadi pak. Dan lagi jeslin. Dan kau tolong olehmu telah keluar engkau itu daripada segala kawan. Apabila kawanan kait tadi, maka ikam itu di dalam hati ikam sudah keluar dari segala alam ini kau, artinya alam semesta, ada karena pengaruh lagi dalam hati ikam dengan sebab wujud khususiyah yang ada di dalam hati ikam. Maka katakanlah olehmu bahwasanya la yazlamu lazimat yazlamu la yazlamu min thubuti khususiyati adamu wujudil basyariyati, dan tiada melazimkan daripada sebab tetapnya khususiat itu di dalam segala orang-orang yang dikasihi oleh Allah atau kekasih Allah itu daripada zuhurnya segala sifat yang maha tinggi dan berpakaian mereka itu dengan segala sifat kudsiyah atau sifat kesucian, ketiadaan wujud sifat basyariyah. Ini menjelaskan di atas tadi. Kemarin contoh kehendak sesuatu atau ada melihat barang dan ikam ada hendak tergedetek di dalam hati, disuruh disidin kemarin jangan hendak lawan barang itu kecuali ikam ingat pada barang yang ikam hendaki ikam lihat itu. Di situ ikam ingat dahulu lawan Allah. Itu pengamalan orang mengamalkan satu sifat. Pertama dari sifat 20 yaitu sifat wujud amaliyahnya kemarin, maka mengetikatkanlah bagi orang yang beriman dengan sifat wujud itu bahwasanya ia itu selalu ingat kepada Allah pada setiap yang mewujud adanya. Imbah sudah melihat, ingat hati hanya minta. Jangan minta dulu. Jadi jelas orang sini setiap pada mewujud itu selalu ingat kawan yang ada kan hanya meminta, jangan minta dulu.
atau melihat barang tapi di dalam hati lupa, lalu meminta lawan Allah, umpama makinnya lupa, awalnya aja lupa, diawali dengan lupa, diakhiri dengan lupa juga. Lalu menjadikan para kekasih Allah, mereka itu kadang melazimkan, mereka itu luarnya basyariah dan kadang melazimkan daripada wujud basyariah mereka, tetapi di dalam hati mereka, di dalam badan mereka itu tetap khususnya. Luarnya manusia tapi dalamnya diandaki oleh Allah akan sifat kudsiyah, sifat kesucian, sifat kemurnian dari Allah, dan sifat ketinggian dari Allah dipakaiani oleh Allah di dalam batinnya atau di dalam dirinya. Luarnya ini basyariah. Namun dapat nangka ini tadi, apabila orang itu mengamalkan akan tauhid, balik uyuh, nafsiyah, kawa lagi nafsiyah, salbiyah, ma'ani. Tiga-tiganya itu mukawa pilih salah satu yang paling nyaman. Orang yang ikut di situ, orang yang berpegang di tiga itu atau di salah satu yang tiga, maka luarnya hanya seperti basyariah, tapi dalamnya mereka khususnya. Luarnya kayak manusia biasa, tetapi di dalam diri mereka diandaki sifat-sifat kemuliaan. Karena apa? Karena mereka ini selalu mengingat dan kadang merasa jauh lawan Tuhan. Kalau akhirnya mereka itu diandaki sifat-sifat maha tinggi, maha kekuasaan, padahal orang manusia, luarnya manusia, tapi apa nanti keretik di hatinya? Jadi harus Allah maha pemurah, Allah maha kaya. Keretik hatinya minta dari Tuhan, langsung diberi Allah pun bayar pun. Ada yang diberi, ada yang kena, ada yang ditunda sehari, ada yang ditunda sejam, ada yang ditunda sebulan, tapi pasti hatinya mereka sudah tergantung lawan Allah. Luarnya basyariah juga, palihat mata basyariah, luarnya memang basyariah. Rasulullah itu luarnya basyariah juga, tapi di dalamnya, di dalam diri sendiri itu ada khususnya itu maksudnya sifat-sifat yang diandaki Tuhan, akan sifat ketuhanan, sifat kemahatinggian, sifat kesucian. Kalau Rasulullahnya dari luar manusia belum, tapi apa yang dipandang sidin pasti terjadi. Padahal sidin manusianya apa? Ada kemampuan mata melihat sampai di mana batas kau memandang, telinga ada manusia sampai di mana batas kau mendengar, tapi ini sidin apa yang ada di mata sidin Rasulullah itu mencangangi ke muka sama mencangangi ke belakang, sama mencangangi ke hingga Rasulullah itu. Jadi sidin itu bisi mata 4 penjuru. Padahal mata secara basariah mata sidin 2 aja, tapi diberi Tuhan khususnya, jadi kamu ke belakang melihat sidin mata Rasulullah. Luarnya basyariah kalau tak 2 aja bisi mata, tapi kemampuan sidin diberi Tuhan khususnya melebihi pada bentuk basyariahnya. Kalau basyariahnya bisa mata 2 aja kelak palingan 2, tapi mun Allah sudah mandek di dalam diri orang itu khususnya sifat kesucian dari Allah, matanya itu banyak bisa, matanya banyak, talingannya apa panjang, matanya banyak. Padahal luarnya ini basyariah bisa talingan 2, tapi karena Allah sudah mandek khususnya, lalu talingannya ini ada hitung lagi jumlah
jumlahnya. Nah, itu tuh. Yakni subut khususiyah, tetapnya khususiyah itu bagi hamba itu tiada lajim daripada ketiadaan sifat basyariyah. Maksudnya kayaknya luarnya dari basyariyah. Nah, lalu inya mengamalkan tauhid. Ada kalanya tauhidul af'al dari sifat wujud atau sifat nafsiyah. Nah, amaliyahnya menetapkan di dalam hatinya, mengimani di dalam hatinya setiap apa nama wujud adanya, wajibnya ingat lawan Allah. Nah, ini juga wajibnya hari-hari. Sambil bergawi, sambil duduk, sambil bapak. Nah, itu aja hatinya tak. Berapa tahun kalinya, walau alamnya tak. Lalu diberi oleh Allah. Lalu subut di dalam khususnya bagi hamba itu lazim daripada ketiadaan sifat basyariyah. Asalnya nih, baru mengamalkan tauhid. Lalu di dalam hati ini rasa apa nang digawi di luar, apa nang digawi di luar ini, ujar nang di dalam, yang ujar hatinya, iya nang di luar tujuan. Hanya rasa keakuan masih ada rasa seorang aku nang bagawi apa nih nah. Itu baru mengamalkan tauhid itu. Imbahnya mengamalkan tauhid berapa tawasnya neta? Tergantunginya aja lagi. Lalu Allah memberi di dalam hatinya subutul khususiyah, diandaki khususiyah neta, atau sifat dipakaiani oleh Allah dengan pakaian ketuhanan seperti sifat kesucian, kemuliaan dan lain sebagainya. Lalu di dalam hati orang itu tadi ada lagi basyariyahnya. Luarnya basyariyah, tapi di dalam hatinya ada basyariyah. Ada kita ini kata luar basyariyah, di dalam basyariyah juga. Nang nyata duduk dalam hati, nang duduknya jasari jahatilnya itu basyariyah di luar, di bawah ada dalam mengarahnya neta. Lalu basyariyah harus jadinya seorang basyariyah, ini basyariyah juga. Maka ujungannya tadi di hati itu disuruh mengingat Tuhan, bukan ingat diri seorang. Diri seorang itu cukup dipandang, jangan dikata lagi. Lalu diganti oleh Allah Ta'ala. Asalnya ini luarnya basyariyah, dalamnya basyariyah, diubah oleh Allah, luarnya basyariyah, dalamnya khususiyah. Tuhan bari neta, Tuhan nama kayanya dipakaiani Tuhan. Lalu lazim daripadanya ketiadaan sifat basyariyah, karena bahwasanya sifat basyariyah itu amru jati, itu adalah perkara jat atau perkara wujud ada lazim, yang lazim bagi hamba. Nang ngaran aja sehari, awaknya nang kayak ini, rambutnya nang kayak ini, umurnya sekian, bagi 3 lari orang pelengkai, makinnya Tuhan jadinya berjalan kada rata lagi, ininya kayaknya. Nah, itu ngarannya basyariyah lah. Kelihatan mata itu basyariyah lah. Haja sehari mana jurang? Kayak haja sehari, rambutnya putih, ini berjalan kayak ini. Itu kan amrul jat ini artinya basyariyah nang kelihatan mentah. Itu amrul jat garangnya. Nah, jadi nang bentuk haja asari nang kayak ini dan itu cukup di luar aja nenta. Jangan seorang haja asari berjualan aku nang berjualin haja asari nang bagan nang marangkai, rambutnya putih apa ini nang berduduk nang berdiri si kayaknya asari kata itu lagi nenta. Ingatan orang lawan oleh buyuk anak ingatannya kemarian lawan sifat wujud atau nafsiyah atau af'al Allah. Buyuk mana sudah tak? Boleh buyuk. Amrujat lazim bagi hamba dan segala gawiannya yang jati atau najat amrun tadi. Yang lazim itu mustahil adabnya, mustahil tiadanya, dan berbalikannya. Nah, itu. Dan
Hanya saja yang lazim daripada demikian itu ketiadaan galibnya atau kebanyakan segala hukum demikian sifat atas hamba, dikarenakan warid yang mengalahkan. Maka jikalau ditakdirkan hilang warid itu, warid yang mengalahkan itu niscaya kakallah sifat basyariah. Itu tuh. Jadi sifat basyariah ini sudah bandang ya kita. Jadi tergantung waridnya lagi. Warid ini nang datang dari Allah. Allah itu warid ngarannya. Nang datang dari Allah warid. Nang datang dari Allah ini pun kada kawat. Nang langsung dari Allah mau kada seorang mau usaha itu dulu seorang. Usahanya satu ilmu tauhidnya nanti lah. Selain pada tauhidnya ilmu tauhid pula wiridnya dibanyak ke warid itu datang tergantung kekuatan wiridnya. Satu itu pulang ilmunya pulang supaya seorang yang ada di luar ini kada tak baca lagi dalam hal ini kadang yang di luar cukup aja yang di luar untuk beribadah sudah. Dalam hati itu jangan lagi dibahas, jangan lagi dalam hati membaca yang di luar. Lalu sendiri maka galibnya segala hukum demikian itulah sifat atas hamba, dikarenakan waridnya mengalahkan. Maka jikalau ditakdirkan hilang warid yang mengalahkan itu niscaya kakallah sifat basyariah. Apabila taharat keakuan diri maka warid nang keluar. Ibarat tanaman warid itu ibaratnya itu banyu lawan sinar matahari. Dengan adanya banyu dan sinar matahari maka tanaman tadi jadi subur. Tapi pulang. Ini tak kuat tanahnya. Pada banyu lawan matahari. Lalu banyu ini kayak apa aja datangnya, kada kawa melawan. Akhirnya tetap basyariah terus. Tetap masih merasa diri terus. Jangan apa? Ini tadi kurang wirid, lalu warid kada datang. Ikan kekurangan wirid, warid hilang. Kekurangan makan obat, kekurangan makan vitamin, penyakit datang. Itu sedikit pamakan roh, sedikit juga nang masuk. Sedikit nang masuk, maka harapan keluar itu bonol kada kau begadainya di dalam, lalu kada kau mengingat kada kau terus ingat doang tuh. Tak keluar, bayar masuk keluar, tak keluar, belum warid dari Tuhan dan warid ini kan adalah pakaian dari Allah tadilah. Dan hamba dikarenakan ada warid yang mengalahkan, maka jikalau ditakdirkan hilang warid yang mengalahkan itu niscaya kakal sifat basyariah, padahal mengalahkan lagi dan mengarasi. Jadi maka adalah hamba itu ditawan oleh basyariah. Itu tadi bahayanya tuh. Jadi menghilangkan bukan menghilangkan mendatangkan warid. Sekira warid masuk basyariah yang hilang. Basyariah itu cukup di luar nang maulah berbahaya ini nang di luar dibawa ke dalam. Ini nang maulah mucayna. Basyariah itu cukup di luar, ikam to duduk, ikam berdiri, ikam begawe, ikam to bercaramin pasti sudah nang timbul ikam di situ nang apa di luar cukup di situ aja, jangan di dalam hati aku nang berduduk, aku nang berabahan. Ini nang ngarannya nang di luar dibawa ke dalam dengan banyak wirid itu obatnya dalam vitamin, lalu masuk ke muntung, imbang masuk ke muntung, lalu
nang nyawa baca amin nang lihat muha nyawa nang duduk berdiri bahan itu di dalam hati kadang mau lagi timbul dan kadang mau lagi tabayang. Apabila kadang tabayang dan kadang timbul, maka wirid banyak ber. Nah lalu hati itu kena disuruh mengingat lawan Allah. Tapi ilmunya dulu bisa. Enggak ada ilmunya hebat. Harus dalam hati aku nang duduk, aku nang bencana, salah, aku nang magawe. Ada dari situ ingatannya lawan bantuan Allah. Apalagi nyaman bantuan itu tak. Editnya banyakin, editnya macam-macam kan Al-Quran, lawat, zikir, istighfar, gawian-gawian baik. Ilmunya pelangganan tauhid nanti supaya nang arti tauhid itu kan mengesahkan Allah. Nah, cuma Allah nang esa itu cuma Allah nang satu. Cuma Allah nang tunggal pada gawian, tunggal pada nama, tunggal pada sifat, tunggal pada kekuasaan. Kada ada nang kuasa selain pada Allah, kada ada nang bagawi kecuali Allah. Ini ada seorang yang bagawi luar sudah dalam hati nang ia seorang juga nang bagawi. Nah diingat aku bagawinya enggak. Nah, namun nyawa nang bagawi ada bagawi ngentok. Tapi nyatanya 5 tahun bagawi garing nah berarti kada kakal itu kenapa jadi mengaji nang kada kakal. Nah nanti gaji nang kada kakal wong tuh nanti gaji nang maha kakal itu. Kalau masalah garing itu tuh basyariah juga sudah itu dari orang garing kan orang memberi Tuhan memberi. Kemudian kau menolak Allahumma la mani alima a'tita wa la mu'tiya lima manata wa la rada lima qadita wa la yanfa'u dzal jadi mikal jadi. Jika ada di dunia ini kan ikam kada kawaju meminta ya Allah hidupkan aku kada kawa atau ikam hidup lang ya Allah mati akan aku kada kawa kuasa pada tanah pun Tuhan ikam nih hendak mati Tuhan kada mati akan. Ikam hendak hidup, Tuhan kada menghidupkan. Nang mati-mati itu nang banyak enam Tuhan hidupkan kada aja Tuhan. Berarti nang kuasa siapa tuh? Tuhan sudah kuasa. Ikam kada kawa menolak. Nah, ini orang belajar tauhid itu. Arti menolak itu di dalam hati ikam. Allah bersifat eroda menantuakan sudah ditentukan oleh Allah. Jadi hati ini harus sakit buruno. Seorang garing, bantukan, saya semangat, sakit mata, sakit perut, obati aja. Hati jangan lagi menggurun. Jadi menggurun. Allah bersifat iradat, artinya menentuakan sudah. Dia sudah ditentuakan nyawa belum lahir aja lagi dalam arwah aja sudah ditentuakan. Kan sampai nyawa ajal kena sudah ditentukan orang obat dibagi orang garing ini orang memberi nyawa ada hendak tapi orang memberi kawalah menolak nyawa pulang kada garing nih hendak minta garing Tuhan kada memberi maulah ada mau juga. Nah, jadi apa jadi ini Tuhan bang memberi kota batu Tuhan memberi nyawa rasakan tapi berdoa lawan Tuhan warasakan aku ngelata tapi ya Tuhan lawas saja sudah nyawa warasa lawas saja sudah sehat ya Tuhan nyawa lagi sehat yang tadi ingat bunda kita garing tapi ingat Allah la ilaha illallah 32 rumah kadang-kadang menjikir ya Tuhan bagus garing kalau ikam ada sehat ikamnya Tuhan sehat keringat lalu kejikir aja kali ingat imba di garing Allah jadi jenang lagi nggak mati kayak ikam Allah ya laku juga garing itu dari Tuhan menantua kan
Tuhan menentukan bersifat iradat, Tuhan bersifat qudrat kuasa. Karena kuasa Tuhan apabila sudah kuasa sih menentukan seorang pada menarik. Tuhan itu kadang menjalimi hambanya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kadang Tuhan menjalimi. Kita ini berat mesin. Angkai paruh juta. Setahunan 12 bulan mesin hidup, sebulan mesin istirahat. Puasa kalau tak, untung puasanya sah siang aja, namanya siang malam bang. Disuruh Tuhan mesin kada bergerak siang malam, apa kabar ya tidak? 11 bulan siang malam mesin bergerak, sebulan aja. Nang siang khusus siang aja Tuhan istirahat. Jadi Tuhan menyuruh memberi garing minta, arti disuruh Tuhan istirahat. Karena kayak itu yang minta diberi sehat, diberi garing, alhamdulillah. Kalau seorang istirahat, jangan ada garing bang, kira-kira berabah lah. Baik, kamu punya awak sehat aja, kujuk sana, kujuk sini, kujuk sana, kujuk sini, kujuk sana, kujuk sini. Coba tuh garing, berapa aja lah. Berarti disuruh istirahat. Nanti tuh kan Tuhan sudah paling Tuhan aku menggaringkan ikam seminggu aku menggaringkan tujuh Tuhan banyak hikmahnya. Hikmah pertama membuangi dosa. Hikmah kedua menyehatkan awak ikam pulang. Aslinya uratnya nih yang sudah pindah tak dalam kusut uratnya nih sumsum menyumsum pindah paculan sudah disertakan orang supaya sumsumnya berisi pulang. Pas sudah seminggu setengah bulan diwarasakan orang pulang sehat pulang tenaga bah. Nah aja orang tuh imbah garing sehat pasti pindah sigar pula. Hanya dicas akan itu dicas Tuhan terima kita menolak pada kawan juga kuasa Tuhan kodrat. Makanya Tuhan itu dimulai dengan sifat kodrat iradat. Ada iradat itu dulu hanya kodrat, kuasa dulu hanya menentukan. Hanya menentukan dulu hanya kuasa pasti tadi diingatnya kalau dilawan nanti ini kuasa sudah, jakanya orang pengadilan itu hakimnya ada, kodrat katanya, iradat ini palunya berjatuh, lalu putus itu tanda. Jadi apa aja yang diberi Tuhan itu pasti baik. Yang kada baik itu jadi kita. Banyak mana nak berduit lah Tuhan kadang balik banyak Tuhan aja ada baik lalu kada baik ujar nyawa padahal aja Tuhan dan kada apa-apa nyawa diberi duit kena hayabang enggak kada diberi duit ya Tuhan tak sudah ini tangan maut nyawa aja kan bagusnya maut kata dimulah dosa nyawa berduit banyak kena pujuk sana pujuk sini dosa di mata, dosa di talingan, dosa di batis, hayabang, ya kan? Nanti, nyawa, duit Tuhan, nyawa kada minta Tuhan memberi ada juga pulang, nyawa kada minta apa-apa, ya Tuhan kada ini bagus dapat duit gitu, nenek orang lain, ada juga pulang nanti itu, jadi inti seharinya jadi apabila nak masuk ini taharat mahadang. Makanan taharat mahadang makanan nang pajangan masuk tak keluar itu tuh lah daripada hal mengalahkan lagi mengarasi maka adalah hamba itu ditawan oleh basyariah nang di dalam tadi lalu keakuan diri situ ada. Nah, keakuan diri ada situ amrujat itu jakanya kita nih ya awak kita nih dari ujung batis sampai ujung rambut yang di luar ini
takadal masuk takadal lah lalu nama duduk rasa aku nama duduk aku nama jualan aku tak masuk pada dalam amrujatnya padahal kan nang nyawa nang di luar nang ini nang nyawa masuk akan ke dalam nita nang puja nyawa nang apa-apanya aku jasad nah ada nanti nyawa mati nyawa kena mati nah di dalam tanah itu hancur tak hancurnya daging hancur tulang hancur nah kenapa jadi begini nang kada kakal itu nang diandak kadal nah rugi kalau tak rugi nah nyata nang kayaknya kada kakal nah dimasukkan ke dalam lalu aku taruh asas seseorang nambah apa rasa seseorang rasa seseorang yang di luar dibawa ke dalam ini nambah bahaya tahu aja kan yang di luar ini apabila masuk kubur hancurnya apabila sudah hancur ini lagi hidup seorang kenapa hancur itu dianggap di dalam hal kenapa lagi hidup maha kakal ada dianggap dalam hal apabila nyawa anak maha kakal dalam hati jasad ada nih tahu 4 juta tajamnya kenapa jadi gitu karena hadis Nabi Paida saluhat jasa dukul udah Paida usidati jasa dukul udah qalbun apabila baik anggota apabila baik hatinya baik dua anggotanya apabila jahat anggotanya apabila jahat hatinya jahat dua anggota amun hatinya lawan nama maha kakal maka jasadnya 4 jua diamanakan oleh nama maha kakal itu oleh beda saluhat jasa dukul nah itu apabila bagus hati 4 jua jasadnya dijagakan orang walaupun kena dalam tanah maka jasad beda saluhat dibaikkan Tuhan kada terus kada rusak asal hatinya lawan yang maha kekal. Kalau kita nang di luar dan di anak ke dalam, nah lepas mati kena nang di luarnya hancur, hancur. Kenapa jadi batuan kena adanya dan ke dalam? Dirasanya aku aja sehari nang jualan aku aja sehari nang rambut putih, aku aja sehari nang baju ini, aja sehari nang umur ini, dalam hati kena nanda jasadnya hancur jasadnya nanda kenapa karena hatinya kada berikut lawan yang maha kaku baik jasa salwat jasa dukuluh baik jasa basadat basajati jasa dukuluh apabila bagus juga gawian luarnya gawiannya nanda artinya itu gawian jahir bagus apabila dalam hatinya bagus itu makna syariatnya kalau makna tauhidnya apabila di dalam hatinya dinya Allah maka sampai ke jasad-jasad dijaga oleh Allah itu makna tauhid mengenai dan hanya saja yang lazim daripada demikian itu ketiadaan baliknya segala hukum demikian sifat tersambah dikarenakan warid yang datang mengalahkan maka jikalau ditakdirkan hilang warid mengalahkan daripada basyariah itu niscaya kekallah segala sifat basyariah padahal mengalahkan lagi dan mengarasi warid itu maka adalah hamba itu ditawan oleh si basyariah tadi kalahnya innama mislu khususiyati kasyarafi syamsin nahari kasyarafi syamsin nahari syaharat fil ufuqi walaysat minhu hanya saja umpama khususiat itu daripada kurang makrifah orang yang pinandu dan lainnya nah ini perumpamaan kurang khususiat tadi luarnya ini manusia tapi kurangnya di dalam hati ada kalanya pinandu sudah ada kalanya kada pinandu juga tapi ahli tauhid kurangan itu kada tauhid kurangan maribah kada maribah
ahli sufi orang hatinya, walaupun luarnya basyari. Jadi luarnya basyariah tapi dalamnya ma'rifah. Innama mislu khususiyati kasyirah bisyamsin hari. Khususiyah itu daripada seumpama orang ma'rifah dan lainnya. Nah lainnya ini macam-macam ahli tauhid, ahli sufi, ahli hati dan lain sebagainya. Nah andaknya itu dalam hati pada tahun ilmunya itu kan. Angka dari luar kan. Yang nyata pada hamba seperti umpama seperti terbitnya matahari nang siang yang telah nyata matahari tadi pada tepi langit, dan bukan yang dikatakan khusus ya tadi daripada ma'rifah ya, bukan daripada jenis batu tepi langit, dan telah nyata khususnya itu atas hamba dan bukan daripada hamba. Dan telah nyata khususnya itu atas hamba dan bukanlah khususnya tadi hamba. Maka itu tak. Lalu disebut khususnya itu nyata atas hamba, tapi khususnya tadi bilang bukan dari hamba. Contoh luar ikamnya apa syariah pelang aja sehari bisa makan, bisa minum, bisa apa syariah tuh dari ujung Merapat sampai ujung Batis itu syariah. Nah syariahnya tuh apabila di dalam hati aja sehari dalam hati sidin mengamalkan ma'rifah atau pada ma'rifah tauhid aja bamanya tauhid laf'al berduduk berdiri sidin karena memandang gawian sidin nang dilo luar cuma ingatan sidin dalam hati lawan Allah berduduk dalam hati sidin Allah doakan berdiri Allah mendirikan dalam ingatan hati. Nah di dalam ingatan hati tadi itu nyatalah khususiyat itu sudah nyata, sudah nyata atas hamba, nyata. Tapi seorang anak kada melihat, seorang kada melihat, seorang kada yakin, seorang kada ada ilmu, tiga. Padahal nyata si khususiyat ini sudah nyata. Ikam lagi lahir aja tuh, lagi belum ada nah, lagi lahir belum lahir ikam sedetik banyu, di banyu itu adalah mata, talinga adalah hidung, pada periksa banyu mana ikam cuma sedetik, periksa adalah mata di situ, dada. Imbahnya bau bentuk jadi organ-organ manusia. Nah, siapa nama ulahnya tuh? Ikam aja kada kau ulah diri, berarti kurang nama ulah jelas sudah itu lahir. Itu bilang daripada Tuhan masa atau tahap bertahap. Makanya wal asri, wasyamsi, wal badri, ya itu dari masa ke masa. Nah, bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, bulan apa? Pertumbuhan. Berpikirlah di situ. Ada debatnya, ada mikir akan belakang. Nah, nyata seorang tuh ada nang ibarat tanaman kita itu ada nama nyirami sudah. Ada nama nyirami, ada nama atur, sudah 2 seorang, cuma seorang ada ingatan. Ingat terus daripada melihat terus daripada ingat terus. Dan imbas sudah umur berapa dari setik banyu berubah menjadi segumpal darah, dari darah berubah segumpal daging berubah menjadi segumpal tulang berubah sebagai bentuk, lalu berhidung, bermata, taringnya, bertangan, berbatis, berpusat. Asalnya setik banyu siapa nama bentuknya itu siapa? Nyawa kan? Nah kurang nyata sudah, imbas sudah berbentuk. Lahir ke dunia, melihat, melihatkan, berbicara, melihat dunia, telinga dibuka kau mendang, hidung dibuka kau behit,
tangan pulang dibuka kau baga, batis dibuka kau baga, suara pulang untung dibuka kau bersuara. Nyata kalau itu sudah nyata ada nama ator, kan apa jadi seorang nama atornya pulang nyata sudah seorang kita ini ada nama A. Nah itu ilmu ma'rifah pinandu sudah minta pinandu bahwasanya ada nama A mator melahir dunia maka minum linggau bangsa pulang tuh masa wal fajr wal asr wasyams tadi dari pagi subuh nalada wasubi ila ta'as nalada subuh zuhur asar kembali pulang isya balik pulang subuh malam pulang balik pulang sampai berapa tahun itu anak kayak siang malamnya aja tahu aja sudah nyawa ada nama matur sampai waktunya malam sampai waktunya pagi kan kadang-kadang memikirkan kondisi di situ. Lalu menjadi bahwasanya khususnya itu atas hambanya nyata. Nyawanya kan memikirkan satitik banyu atau bahari besi batis kata wah ini besi batis kau berjalan siapa nak mulai entah angkat pemikiran nyata kalau sudah entah berjalan pulang baca dan menggerakkan nah sarap bahurang membantu tuh sarap bahurang makanya tadi khususiyah itu nyata atas hamba dan bukanlah khususiyah itu dari ham. Nah itu bilang ini kadang duduknya aku. Nah berarti menyatakan khususiyah itu dari hamba berarti nyawa menyatakan nyawanya jadi itu Tuhan sedangkan nyawa aja kada tahu. Maka disebutnya khususnya itu atas hamba nyata atas hamba dan khususnya ini pulang nang Tuhan nama atur nih nah Tuhan aturnya bukan dari hamba ini nah contohnya kan duduk mana ada dalam hati kan aku nama duduk golongannya kenapa itu jadinya khususnya itu bukan dari hamba asal ikam satitik banyak wah ini kau duduk berarti siapa yang membangun duduk akan itu amun ikam menyatakan ikam nang berduduk maka itu karanya khususnya tadi berasal dari hamba berarti ikam adakan jadi ikam jadi itu kayak bahan tak nah, jadi berbuahnya tadi anak maka itu satu hati itu diisi dengan ma'rifah hati diisi lawan tauhid nah, supaya anggaran itu ingatan lawan Allah yang kedua banyaki wirid supaya warid datang wirid itu macam kan Al-Quran atau wirid yang ada Al-Quran juga adalah wirid itu ada Al-Quran atau wirid sembahyang Al-Quran datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Quran datang kelam wirid tentang itu belum kena kayak istighfar zikir salawat ini termasuk wirid akibat wirid ini warid datang ikam wirid itu sama nah kayak kita baparak ke kilometer listrik otak atik adalah ostasab setrum lagi belum tasatrum wujud aja ikan nah otak atik imat tasatrum ayo ingatlah
Ajang. Bukti akan punya ikam nang pegawai ikam nela sebelum konslet pegawai kalau tadi masih kau bergerak, masih kau berduduk, masih kau berlihat. Tiba konslet bergerak oleh mana? Nah, mata pang paling kau lah, kau lagi. Maka itu tuh perumpamaan khususnya tadi belum konslet ikam lagi, mas sudah konslet. Mana ikam nang kau berduduk, nang kau berdiri tadi, nang ikam kau berduduk, kau berdiri sebelum konslet tadi mana? Pas konslet nah, ayo, bagaimana kau lagi lah? Ujar ikam tadi ikam nang bergerak, pas konslet bang, gerakan kau lah, anak kau. Nah itu karena khususiat ngarannya. Khususiat itu nyata pada hamba, tapi bukan berasal dari hamba. Nah membuktikan ya tadi beberapa kedua strik khususiat nyata pada hamba. Jika berduduk berdiri kawah sudah berarti kan ada khususiat tak. Nah khususiat itu bukan berasal dari hamba. Kalau khususiat itu berasal dari ikam pada waktu konslet ikam masih kau berdiri dan kau berjalan adalah orang anak konslet itu kau berdiri kan lah berjalan pak dan sebelum konslet berdiri berduduk berdiri berjalan kalau kau ini sudah konslet kau lagi lah. Nah berarti kan nyata lain dari hamba bukan dari hamba. Maka itu juga para kekasih Allah luarnya inya basyariah tapi inya basyariah nanti luar itu kada dibaca lagi di dalam luarnya basyariah, dalamnya dipakaiani oleh Allah dengan khususiah itu tadi ya ilmu ma'rifah, ilmu tauhid dalam hati itu. Jadi ingatan itu walaupun luarnya ini basyariah, tapi ingatan dalamnya bukan si basyariah, tapi tauhid tadi atau ma'rifah tadi ada di dalamnya namanya. Dan adalah diumpamakan demikian itu daripada enam maksusnya yaitu terbitnya matahari siang atas segala tiap-tiap langit yang gelap karena menghilangkan athar atau cahaya atau bekas-bekas daripada kelamnya langit. Maka bercahayalah matahari tadi dengan demikian itu. Maka apabila hilang atau gaib matahari, maka kembalilah ia kepada halnya daripada kelam. Artinya perumpamaan khususiat atau perumpamaan warid itu diumpamakan seperti matahari. Selama matahari itu ada, maka kegelapan hilang. Tapi kalau mataharinya tidak ada, maka timbullah kadang pulang kelenang. Nah itu tuh. Daripada kelam karena bahwasanya bercahaya itu bukannya pada jam baginya, dan yaitu makna khususiah. Yang tersebut itu yaitu yang ditentukan hak daripada Allah Ta'ala dengan dia kepada segala kekasihnya daripada syukur sekalian sifatnya yang maha tinggi dan nuhutnya atau sifat Allah. Nuhut itu sifat jual yang bangsa konsia atau bangsa kesucian atas mereka supaya tertutup dengan demikian itu segala sifat diri mereka atau tertutup daripada sifat basyariah mereka. Nah ini para kekasih Allah tadi. Jadi arti khususiah atau warid. Khususiah pertama atau warid tadi maknanya seperti matahari. Langit yang gelap itu merumpamakan hati kita. Apabila hati kita itu kadada khususiah, maka seperti langit yang tanpa matahari. Mendatangkan matahari ini melalui
Warid dulu. Dari warid datanglah khususnya. Apabila ada warid, maka ada balalawasan. Dan maka itu juga dengan sidin hak Allah Ta'ala dengan kepada segala kekasihnya daripada sumur sudah masyhur bahwasannya segala sifat-sifat nama tinggi di dalam hati para kekasihnya tadi, dan daripada sifat-sifat kesucian daripada kekasihnya itu atas mereka sampai tertutup dengan demikian itu segala sifat basyariah mereka. Luarnya basyari ya, tapi dalamnya khususnya. Ini menjelaskan arti khususnya itu apa? Khususnya itu bagaikan matahari di atas langit nanggal gelap. Artinya apabila ikam mendapat khususnya hati ikam tarang. Contoh para kekasih Allah, luarnya ini basyariah tapi di dalam hatinya dia andaki khususnya. Artinya antara dalam lawan luar ada sama. Namun kita nang di luar ya nang di dalam. Nah ini kita. Kalau lawan Tuhan tuh rasa jauh tak, jauh terus. Padahal antara langit lawan matahari kada jauh. Namun jauh tuh kita lawan Tuhan tuh kita juga. Mau anak kasaparak lawan Tuhan. Wirid dulu digawe. Dengan wirid maka datanglah warid. Apabila datang warid maka datanglah khususnya. Warid ini yang dari Allah Ta'ala mendatangkan itu ya wirid banyak. Baca Al-Quran wirid juga. Kenapa? Karena Al-Quran itu kan bacaan gawian Nabi wirid Nabi tentang istighfar gawian Nabi juga. Gawian yang baik-baik gawian Nabi juga. Zikir gawian Nabi juga nata. Selawat kita kayak itu juga. Jadi melalui itu kita meminta marahnya. Lalu akhirnya lawan Tuhan itu rasa parah. Jadi mengapa apa? Apabila rasa parah lawan Tuhan itu walaupun luarnya syariah. Contoh Maryam, kalau ada contoh Siti Maryam luarnya basyariah manusia. Kalau bisa makan, bisa minum, bisa ini, bisa macam-macam lah. Tapi di dalamnya khususnya dalamnya sedikit balasi. Arti balasi ini kan ada lagi basyariahnya di dalam. Hanya apa-apanya selalu ingat lawan Allah. Lalu apa aja nak tergeretik dah di sini dunia tunduk. Setiap Nabi Zakaria masuk ke dalam tempat mihrab peribadahan Siti Maryam ada buah-buahan. Itu kan salah satu hasil dari orang nang besi khusus sih. Tapi nanti nambah khususnya ini kan para kekasih uyuh. Nggak ada banget situ saya pun. Bujur aja Allah Ta'ala juga mandaki ini. Allah Ta'ala juga mandaki. Tapi Allah Ta'ala yang mandaki maulah mandaki dana. Mandaki intan toh diantar di atas tanah pada mau. Dan mungkin pasti disembunyikan di dalam tanah yang paling dalam. Artinya berusaha dulu menabuk tanahnya. Hanya itu apa? Ilmunya dulu cari. Nah itu tak. Baik ilmu ada, wirid jadi tinggal. Umpati kayak para Rasulullah baca Quran, baca Quran juga kita. Rasulullah berzikir juga kita. Rasulullah umpamanya baca istighfar, gawi juga. Yang sunat gawi juga. Nah itu tak. Siti Maryam basyariah luarnya bisa makan, bisa meol, bisa apa, bisa uyuh dan lain sebagainya. Tapi di dalamnya sini khususnya hati sidin lawan Allah Ta'ala itu ada berjarak lagi. Hati dalam hati itu lawan Tuhan ada berjarak
lagi. Jadi ibarat minta, yang umpama minta lawan Tuhan tadi, umpama minta lawan Tuhan sini entah ada salang babo, ada salang bau ucap, sakit kepakarakatnya, babisik aja lagi. Ada babisik gua, ada minta kan, paribasnya ada minta, nang parak ni nang paham, ada minta tapi paham, apalagi Siti Maryam. Tahu lah Allah Maha mengetahui luar dalam sidin tahu zahiran wa batinan awalan wa akhiran tahu barana sidin nak minta supaya Tuhan yang paham Tuhan memberi. Ini kisah orang khusus sih. Ada kita kalau sakit minta nak itu yang penting di dalam hati itu kau ingat lawan Tuhan yang luarnya basyariah dalamnya khusus sih. Khususnya ini jatuh jadi ma'rifah, nah kedua tauhid, nah ketiga ilmu kita dah diisiin itu nah. Luarnya manusia, tapi dalamnya bangsa Rabbaniyah. Luarnya manusia, tapi di dalam bangsa ketuhanan. Bangsa mana kayak Rasulullah. Kalau Rasulullah luarnya nurna be, tapi kalau Rasulullah itu latifatun min lutfi rabbaniyah. Jasa sidin dari nur, tapi roh sidin satu unsur dari unsur sifat ketuhanan. Rasulullah kalau kita luar dalam dari Rasulullah itu kita makanya kita karena kawalan Allah Ta'ala itu bukan ada melalui Nabi. Tapi tadi ilmunya dulunya mencari itu. Dan jelas dulu tahu lawan Allah kayak apa. Nah yang penting soal jangan nang di luar ini dibawa ke dalam. Nang di luar ini cukup di luar aja. Apa kan digawin hari-hari cukup di luar aja, jangan dibawa ke dalam. Yang mbak angkat tadi bawanya aku jadi sehari. Yang mbak angkat tadi aku jamaah jasari dalam hal nanti kawinnya sudah maka belajar tauhid sudah la ilaha illallah kada ada nang begawi satu aja jual Allah. Kenapa nyawa menyatakan bisi gawian la sakinah ilallah nang diam ni aku nang guring ni aku kenapa nang guring Tuhan nang diam mah ada nyawa bang. Kalau nyawa nang guring bukti akan mata ngantuk tahannya. Kawalan, berarti kan mengguringan siapa? Tuhan. Karasi mata mengantuk, nah karasi supaya jangan guring tidak tahu kan? Mata pula mengantuk, nyok kantuk akan kada guring. Obat apa kan nanti minum? Tuhan kada mengguringan guring. Orang belajar tauhid makanya hukum adat, hukum adi, hukum akli, hukum syar'i. Hukum adat mana, hukum akal kayak apa, hukum adat kayak apa, hukum syar'i kayak apa, kaji dulu nanti. Mulai dikaji, kayak bahan tahu khususnya, yang Allah Ta'ala juga pada mau pakai itu nyawanya anak mandulang intan. Payungnya tuh ada besi apa nang dulang-dulang mendulang-dulang banyak di kartak tenang apa di kartak di pasir kartak mau lah di situ mendulang luput asapin atau tajri alal yabas mustahil di sini kapal itu berjalan di atas daratan ini kan dulu nanti tiada syak Tuhan, tidak syak. Dan kemudian daripada itu maka ditolakkan mereka itu kepada memandang segala alam alam semesta ditolak oleh Allah daripada mengingat alam di dalam hatinya dan melihatkan mereka akan diakan diri mereka tiada mengenal Allah atas hakikatnya melainkan segala yang ada di alam ini dua. Kalau
Ada kau ikam mengenal Tuhan, ada melihat nangka, nah ada kelihatan ini juga ini dulu nang kelihatan ini, nang kelihatan inilah bukti adanya tuh. Ada kau ikam mengenal Tuhan, itu jauhnya sebenarnya bahwasanya kemudian daripada itu maka ditolaklah para kekasih Allah di dalam hati mereka kepada memandang, mengingat segala alam dunia. Ditolak Tuhan, ditolak akan Tuhan di dalam hati. Jadi padang tagawi itu aja nang tagawi dunia. Umpama angkat kayu 5 angkatan, habis angkatannya nggak tuntungnya duduk. Angkatan yang sudah tagawi itu nya kada ingat lah, kada diingat akan Tuhan lagi nya angkatnya. Oh tak bawah 3338 itu 137 ke bawah badan itu. Atas mereka daripada sifat tertutup, dengan demikian itu segala sifat dirinya. Nah kalau jadi menutup daripada sifat diri mereka yang bangsa jatian yang jahat daripada mereka, supaya tiada syahir daripada alam dunia asalnya alam dunia alam dunia segala kekaruhan daripada dunia ini di dalam menghimpunkan segala waktu mereka, seperti yang telah dahulu daripada kata mu'alif, apabila dikehendaki menyampaikan akan dikam kepada sesuatu itu, maka ditutupinya daripada sifatmu dengan sifat Allah. Itu tuh. Ikam hendak makan, hendak makan. Lalu ikam makan, ikam ambil nasi, ikam ambil piring, ikam apa. Pada melihat mata itu sifat ikam. Padahal disini Allah menutupi sifat ikam dengan sifat Allah. Karena ikam ada nama garapnya itu Tuhan, nama garapnya adanya ikam. Kalau jadi para hati para kekasihnya itu sudah lawan Tuhan dah. Jadi dengan demikian supaya tertutup dengan demikian itu segala sifat diri manusia, diri pada mereka atau pada kekasih Allah. Nah bangsa jatiah ini ya tadi bangsa basyariahnya. Jadi di dalam hati ini kadang lagi ambil nasihat ini dalam hatinya nih aku nang banggaran ini, aku nang awaknya nang tadi kadang lagi daripada mereka supaya kada jahir kada kelihatan atas segala kekaruhan dunia dan tiada daripada kelihatan asalnya alam semesta. Kada ingat alam semesta termasuk diri kita. Nambah akau diri seorang, nambah akau seorang mengambil piring seorang. Jadi nambah akau mengambil ini di dalam hati kada timbulnya dari Allah. Kamu nutupi akan dulu Allah dulu bapak nanti daripada segala kekaruhan dunia. Nah kekaruhan dunia ini ya tak masuk karena sampai ke dalam nanti aku mengambil nasi, aku mengambil piring di dalam menghimpunkan segala waktu mereka, seperti yang telah dahulu daripada kata si Musanim, apabila dikehendakinya menyampaikan, apabila dikehendaki oleh Allah. Itu apabila Allah menghendaki menyampaikan kepada engkau kepada sesuatu, maka ditutupinya sifat ikam dengan sifat Allah. Itu jenis Tuhan menutupi sifat ikam. Kau nak ambil nasi, kau mengambil, lalu ikam nak kada paham nana. Tauhid kada tahu, marifat kada tahu. Lalu dalam hati kamu mengambil piring, mengambil nasi aku ujar hati ikam. Padahal disini pada waktu ikam pada waktu ikam hendak apa-apa itu sebenarnya Allah nama menentukan
Dan Allah menutupi sifat ikam dengan sifat Allah. Jangan Allah kan menggerakkan, kau Allah menggerakkan. Jadi intinya kayaknya bagi orang tauhid bangla. Jadi di alam dunia ini apa aja yang berlaku, apa aja yang berlaku dalam dunia, kadada gawian yang lain dalam hati, banyak gawian itu. Apa ujian syariat apabila baik dari Allah, atau kalau bilang apabila jahat dari diri sendiri, terus syariat belum melakukan. Jika ada lagi melihat nangla atau ingat nangla, ada lagi ingat tentang termasuk kawan seorang jiwa, seorang berdoa diri pada sifat seorang lain, sifat dalam hati itu ada lain sifat seorang berduduk tentang diri itu yang sifat seorang orang menutupi sifat kita ditutupi oleh sifat Allah menutupi sifat kita ini dari awal sudah kada bisa apa-apa. Sedetik banyu Tuhan yang menempa, diulahkan mata, diulahkan telinga, Tuhan yang menempa. Imbas sudah lahir ke dunia pulang diatur Tuhan, makanannya pisang, sun, bubur, pemakan Tuhan sama atur sudah berada, sudah diatur orang. Baik kawai ini ujur aja kan apa namanya jalan itu ujar panjang mata ikan, panjang mata itu sudah jangan lagi disuarakan dalam hati namanya jalan itu seorang. Itu apabila seorang juga, nah ini bahaya. Maka itu aja amalan anak ada hancur awak dalam kubur. Salah satu amalan ada hancur awak apabila di dalam hati bergantung lawan yang maha kekal. Kita katakan apabila hatinya bagus maka salawat jasadukul. Kalau seluruh awak 4 jiwa kena dijamin akan oleh Allah. Amun nyawa itu deh, namun duduknya nyawa, yang hatinya mana? Pada 3 hari kan buruk sudah. Nah dalam hati mengatakan apa? Di dalam hati mengatakan enam kada kekalin. Ini salah satu amalia supaya di dalam kubur pada roh rusak banyak. Nyata hati yang menurut nyata. Bisa sudah kita. Dan telah menjadikan oleh Syekh radhiyallahu anhu diumpamakan bagimu dengan beberapa umpama yang wadih, yang jelas lagi nyata supaya engkau paham dengan dia akan orang yang lagi akan datang ia daripada lapas kemudian. Karena umpama itu mensejahterakan paham, dan paham itu menyampaikan kepada maksud. Dan insya Allah inilah umpama yang syahir ujar si musanif. Taratan tasruqus syamsu awsafuha ay taratan tasruqus syamsu awsafihi bisa ay taratan tasyarraqa syamsu awsafaha bisa juga ala lailin wujudika boleh juga wa taratan biqabdi dzalika indahu fayarudduka ila hududika pannaharu laisa minka ilaika walakinna waridun alaika. Intinya kayaknya sih ikam bapak-bapak sebenarnya itu dibantu oleh Allah. Sifat ikam ditutupi oleh sifat Allah, tapi ikam mengakui di dalam hati ikam nambah apa-apa itu sifat ikam tak. Jadi, nah ini kan kekurangan ilmu ikam la haula wala quwwata la tataharraka dzarratun ilallah. Di alam ini satu wajah ranting
atau satu daun karing gugur ke muka bumi, itu atas izin Allah. Samud mati hari ini atas izin Allah. Adalah engkau mati seorang anak. Allah menutupi sifat hikam dengan sifat Allah, tapi hikam nama akui sifat nama ada wadai. Nah ikan kau gawin sifat hikam. Itu aja intinya. Hikam tu kau bapak. Hikam tu la haula wala quwwata. Ada bisa daya. Kau bapak sebenarnya Allah nama menutupi sifat hikam nang kada berhikam ini sebenarnya kada berdaya. Tapi kan jadi kau berdaya, kau bergerak, itu Allah membantu. Sifat kelemahan hikam ditutupi dengan sifat kekayaan Allah. Sifat kekayaan Allah yang timbul lawan hikam, ada hikam ingat. Malahan hikam akui itu dari hikam. Seorang bisa untung lagi bayina, bisa mulut, tapi kalau kau bandar. Wah ini kau pepander, pas kau pepander wah ini dalam hati lalu mengambil sifat yang kau pepander tadi, hujan hikam ampun hikam. Padahal itu nyawa lagi halus, kau lepas kata-kata. Nah kau mah, berarti apa yang ada itu sebenarnya Tuhan sifat hikam ditutupi oleh sifat Allah. Maka kada ingatkan. Khususnya itu sendiri nyata pada hamba, tapi bukan berasal dari hamba. Itu aja kalimatnya. Khususnya itu dari hamba, nyata pada hamba, tapi bukan dari hamba. Nah, bukan dari hamba sama kayak tadi ikan apa-apa panjana. Padahal ikan apa-apa tadi sudah nyata dari khususnya, tapi ikan melihat tanpa apa-apa tadi menjadi ikan dari ikan. Nah luput dengannya kalau dikembadakan khususnya tadi dari ikan. Nah ini dengarannya mana manohankan ampun kurang diambil, diakui ampun seorang pula. Nah itu tuh bahayanya tuh. Makanya sini menceritakan para kekasih Allah itu dalamnya kayak antara di luar lawan di dalam ada sama. Di luar gawi nang kayak orang dia bagawi makan minum apa bagawi makan minum luarnya. Tapi hatinya ampun buah-buahannya ini kada nang kayak nang dilihat di luar. Ingatan buahnya berbeda. Ya kita kada menduduk nanti buahnya kada. Apa nang di luar lawan nang di dalam kada sama. Inya nang di luar ini kada memandang lah. Kada memandang lagi, kada tak pengaruh lagi dengan pandangan asar, tatar itu artinya alam semesta termasuk diriin. Ini kena masuk kepada itu. Bukannya kena ya kepada sifat masuk kepada sifat manik. Pengarahnya kan orang mati manik kan itu mati manik katanya. Mati manik mati pada sifat qadrat iradat ilmu hayya sama basar kalam. Nah, bukannya kan ke situ buatnya kan. Lalu memandang lawan sifat saja lagi nyata. Sifatnya kuncinya sifat hayat ini sifat Tuhan. Nah, hayat itu sifat Tuhan. Lawan kita dihendaki kita ini mazhar dari sifat hayat tadi. Mazhar dari sifat hayat di wadah kita itu roh artinya. Roh atau nafas. Nah, roh atau nafas itu mazhar dari sifat hayat. Bukannya nang roh itu sifat hayat lain. Itu mazhar dari sifat hayatnya Allah.
Nah, di situ karena orang yang duduk di sifat ma'annya lalu mati ma'aninya lalu luarnya ininya mati di luar ini kayak sifat ma'ani itu kan 7 kata kodrat, adat, ilmu, ayat, sama, basar, kalam. Ini orang mati ma'ani nih. Inya bisi tangan, bisi batis, walaupun inya bergerak tangan batisnya seolah-olah inya di dalam hatinya inya mati bisi sifat kodrat kan dia bisi kodrat. Walaupun inya duduk berdiri. Jadi artinya inya pada hatinya inya kadang memandang gawian yang di luar itu lagi. Ada kita kadang duduk, wah aku duduk, aku nang banggaran ini nang duduk nang kurus nang tinggi namanya. Nah, kalau hubungan yang sudah disifat nanti kan mati ma'aninya, ma'ani ini di dalam hatinya nih mati. Hati mati itu kada sama antara di luar lawan di dalam. Tangannya bergerak, batisnya bergerak, tapi di dalam hatinya, di dalam hatinya nih, ini kada ada bisa sifat kodrat gitu. Kalau bergerak apa-apa itu ada. Ada artinya bergerak penduduk jadi orang. Berada kada bisa kehendak inya. Walaupun orang roh lapar, ambilkan nasi, tapi di dalam hatinya ini kada itu. Itu namanya mati ma'ani, mati dalam hati. Hatinya mati terhadap yang di luar, tapi kan di luar itu tetap bergerak. Sebagaimana hukum syariah apabila sehat, apabila garing terluka. Itu urusan luarnya tak. Urusan di dalamnya kada umpat. Nya kada diingatan, kada ada lagi memandang yang terlukuknya itu umpat, dalam terlukuk juga ada. Kodrat, iradat, ilmu, besi pengetahuan, matinya di dalam hatinya itu ada. Bahwasanya itu perhatian dari Allah, keadaannya besi pengetahuan walaupun ini bisa tahu keadaan. Tapi mau ditakoni orang, kawannya menjawab, tapi ya tadi di dalam hatinya keadaan besi itu mati hati keadaannya. Ilmu ayat, ini merasa ada besi kehidupan, walaupun berapa orang hidup aja, hidup aja. Tapi dalam hatinya ini ada masa bisa hidup. Ada bisa kehidupan. Kenapa? Karena inya memandang pada sifat roh tadi. Nah hidup itu roh. Nur Nabi bukan aku. Ada bisinya. Ada dikitnya. Nur Nabi itu bilang Tuhan dia bilang Nur Nabi tadi atau roh tadi. Majhar dan sifat hayat. Nah artinya Jakarta ampun orang juga bilang ayat sama bis taringan walaupun ini mandangan di dia orang tetap bilang hatinya nyentul mati maninya. Kalau mendengar itu dalam hatinya pulang Allah mendengarkannya atau sifat nafsu ini sifat roh tadi. Nah ini orang mati mani di dalam, di luar mati tabi'i, di luarnya mati tabiat, di dalamnya mati mani. Sama basar, matanya kelip-kelip, melihat, tapi di dalam hatinya ini buta. Badannya melihat aja, tapi dalam hatinya kalian bisa melihat buta ini orang mati ma'anin, orang yang duduk di musa'adatul sifat di atas pada orang duduk di musa'adatul af'al, di atas pada musa'adatul asma, maknanya musa'adatul sifat tetap. Bahasa, kalam, kata-kata, ini bersuara, berpandai. Kayak orang juga, tapi dalam hatinya kenyang bisu. Kadang aku ini bisa kata-katanya tak bang kata-kata juga. Ingatannya itu adalah dari Allah atau nama sifat roh tadi. Apa kata-kata turun mulut bukan inya tetap. Ini orang yang sudah mati tapi luarnya mati, dalamnya mati ma'ane, luarnya mati tapi ini nang kaya hukum basyariah tak pakai di luarnya mendengar kayak orang juga selama talengnya kata ketapal matanya melihat juga selama kada sakit mata bapandai nang kayak orang juga normal tapi antara nang di dalam lawan nang di luar kada sama habis itu orang nang mati tapi di luar mati di dalam
Kayak itu juga kena kurang mati tapi di luar, mati asma di dalam. Kayak itu juga lain lagi karena caranya tak. Ada pulang kena orang mati tapi di luar, di dalamnya pulang anu mati afal ada juga tak. Nah, kalau disifatnya jadi kutanya karena lagi yang lain kecuali kepada nur nabi jadi lagi entah. Kalau di hafal kadang kayak di bandana adanya. Kalau asma di hati mainnya lawan Allah aja tak. Kalau di sifat ini itu karena sifat itu tadi itu mati kayaknya mah. Hati mati itu bukan antap ajam itu pak, itu mati kebujuran entah. Ini mati di ilmu. Yang beliau tahu itu kan ngarannya mati antara tahu mati itu kan antara di luar dua di dalam ada sama lagi dan mati sudah ada sinkron lagi di luar banyak kayak manusia juga tapi jangan di dalam apa nanti kawinan di luar di dalam kan ingat lagi ada hanya bangkat bapak ini itu kekuatan di hafal apa mah dalam hatinya ini kan ingat untung pegawai kan ingat lagi yang pegawai itu dari seorang ada ingatnya. Tapi begawi aja orang bangkat juga tapi di dalam hatinya kadang itulah bukannya nang setiap ngangkat ingat Allah setiap kadang kayak itu sakit kepalanya wah sakit kepala tuh ingat tangan terus tuh. Jadi intercanya enak nyaman benar enak nyaman banget itu banyak besar awat tidak lagi nangis bilang nyaman banyak besar awat tapi salawat ini bilang kada lepas dari Al-Qur'an karena bacaan salawat pakai bahasa Arab jadi Al-Quran itu intinya nanti. Kenapa jadi salawat intinya tak? Karena 3 ilmu tadi akal tauhid itu baca 4 nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah kata nafsiyah ma'ani nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah musahadatul aqal musahadatul asma musahadatul sifat musahadatul jad 4 paling kurang menguasai itu karena sisanya murabi mesti ada basic maka ada sekadar diketahui sekadar dikaji paling kurang seorang menguasai sisanya gurunya ada lalu baguru lawan Rasul tapi ilmunya ada dulu ilmunya nang ada kayak para Rasulullah cuma kan ya Rasulullah itu apa kamu tahu aja kalau tahu nabi ya nabi kan aku itu kan lalu kan ujungnya artinya menguasai tauhid itu loh itu hanya karena banyak masalah lawat mulai ada gurunya nanti nama bimbing nama masalah 3 nanti asal minta bantu lawan nabi dengan cara banyak masalah lawat banyak saya bilang tadi masalah ini bilang ada pulang tata caranya pertama dulu bacanya bujur kedua yang kalah bacaan jujur bacaan kedua bilang anda baca dulu tapi rutin itu yang ketiga kan sudah mau rutin berapa hari dan jangan kena pulang cari nang salawat sambil usaha dah pulang supaya baca salawat itu ada kosong kayak orang sembahyang juga ingat lawan Tuhan baca salawat tapi kosong apa ingatan ikan baca salawat itu rasa seorang lain yang seorang mana ada Allah masalah Muhammad seorang aja ada padahal dibaca ini berdua Allah satu Muhammad yang membaca saya 3 baru 3 lah akhirnya 3 ada nih berarti 3 kenapa jadi seorang aja ada seorang anak mana ilmunya nah itu jadi pertama dulu bujuran bacaan kedua melatih baca ya satu handap berapakah seorang baca itu yang ketiga pulang kan belajar musahadahnya nanti supaya mau juga mendapat tahunnya nantinya itu apabila dihayal aja jadi mengkaitkan untuk pembelajaran ada melihat dulu hanya terbaik sudah terbayang itu di mana duduk timbul bayang kayak itu kan muka ada belajar mahayal kata melihat lah tapi ilmunya dulu ada
tauhidnya ada, hanya bisa selawat biar nggak usah banyak baca. Pulau sehari 100 kali, sesuai ilmu tajwidnya tak. Biar orang baca Wassalamualaikum. Kosong lagi tuh kosong. Nah, sallallahu. Sekadar bacaan kalau kosong lagi. Tapi melatih dahulu. Allah, yang sudah bujur bacaan. Kawaluddin man 100 sehari hanya belajar musahadahnya pulang. Nanti yang kata tauhid juga pulang. Tauhid lawan mahrif, lawan tasawuf juga bukannya. Membaca salawat saja. Tauhid main, tasawuf main. Mahrifah main juga kan karena kalau tertinggal juga ilmunya soalnya. Mereka baca pertama itu adalah salawatnya bujur. Guru kata sebagaimana kami membaca Quran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau nangka itu kan bacaan bujur apa bujur masih kosong nih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ditambah lawan makna bolang ya Allah berikanlah kesejahteraan lawan Rasulullah lawan junjungan kami Muhammad. Kosongnya masih apa karena pikiran kadang menimbul di situ. Tapi itu melatih juga dengarannya dulu. Melatih biasakan. Kalau sudah terlatih biasa baca hanya belajar usaha itu ya tadi kayak contoh di dalam kitab walaupun ikam jauh tapi ikam bercita-cita nang jauh tadi menjadi parah. Nah jauh jadi parah. Nang parah tambah parah. Maka nak guring gitu juga. Nak guring, nah beda juga. Nak guring, bangun guring. Nak guring, gitu. Baca. Habis beritanya, habis bacaan macam-macam, habis dibaca, ya. Kalau suka bacaan macam-macam hati aja dong. Salawat hati dipakai lagi nanti. Salawat hati itu apa? Allahumma sholli ala Muhammad lain tuh bacaan di mulut. Tuh nanti. Salawat hati itu baca mata ada perinya gelap cuah mata baca itu gelap hati bapak gelap ini adalah lautan nur nabi nangaran nur nabi ini lautan nur nabi luas lawan dalam nangaran laut itu luas lawan dalam bapak itu kan kadang pelang batas yang tinggalan di lautan saja. Salawat hatinya bang apa? Membunyakan hati, menyatakan bahwasanya nang kadang ini tadi seolah-olah di dalam lautan warna hati. Lautan mengarah lautan itu luas dan dalam artinya kadang kalau dalam lautan hatinya berbicara tadi lautan lautan warna nanti makanya kadang mata habis bacaan dulu itu habis bacaan di lain berapa jam jalan gimana itu karena salawat hati itu bangun kuring dulu itu juga kan itu orang ambil jalan tasawuf ambil dari dulu nabi beda lagi kan bangun kuring pulang dan kuring tuh mati juga tuh dan kuring terus kumpul lawan api sudah taruhnya tinggal di lautan orang mama gitu hidup tuh alhamdulillah berbincang pulang melihat pulang nurna ada itu matahano apa nonton langit matahari nurna bincang melihat pulang tarangnya pulang berarti melihat matahari nurna. Jadi hari-hari ini orang yang duduk di sifat adalah ini mengesahkan orang duduk di sifat orang duduk di musahadah sifat mati tabiat mati mani hatinya mati mani luarnya mati tabiat
larinya kepada nur Nabi atau tasawuf atau mengenyakan larinya kepada nur Nabi tata caranya yang kayak tadi guri ngaji kan orang macam walaupun kada berdoa menawar bandarnya ada orang nambah bacaan hari ini guri baca doa habis dulu sejam berdoa Yasin dulu 10 kali beli wajib buatnya makanya dia pun belajar tasawufnya lah gurunya mengolah ujungannya bawit makanya orang kadang mengajarkan itu pada Allah naku dulu pegawai dulu suruh orang hemat ya sudah sugih hanya sudah mengetik hanya ilmu santai ulang menang pertama aja sudah ilmu santai jangan ilmu santai banyak warisan aja ilmu santai ada macam tuh kikih juga nah, peribahasanya kayak itu sama kan kayaknya orang yang bisa baca Quran dalam sembahyang belajar sudah cukup diganti dengan salam jangan aja jangan jagat tadi kenapa boleh mengaji Quran ada jenis mulia kan ya nah bahkan kalau malah kayak Al-Quran kan jalur Allah Ta'ala tapi melalui jalur lisan Rasulullah juga jalur Rasulullah pulang mau ngadai kan ada kawan juga ada bisa jumpa salawat aja kan doang ojatna dari zaman Rasulullah hidup ada seorang pemuda sahabatnya gawiannya apa dah di masjid itu guling berapa guling orang bayang ada jadi orang anak sembahyangnya guling dulu masjid orang ajar kan orang sembayangannya keluar orang sembayangannya tentang sembayang masuk pulang guling pulang maka itu aja hari-hari itu pendapat dua Nabi wahai Rasulullah jadi ditanya orang wahai Rasulullah syahadat Rasulullah kan sembahyang kalau makanya orang ada boleh orang ada boleh mampu riwayat ini tidak boleh kenapa juga boleh karena malah makan begitu ya Pak syaratnya makanya ini ialah nanti laporan sahabat siapa guling punya Nabi siapa garap sahabat bujurlah hikamnya jadi sahabat yang lain yang kata apa kata tingginya bisa bujur anu jadian kayaknya Nabi ya jawabnya wahai Rasulullah kan kayak ulun cinta lawan dia menjadi si sahabat tadi biar bang cinta ada dulu belum ketakon dulu masa ulun cinta lawan biar cinta dulu lain aja Nabi cinta ada kan biar aja jadi digerataknya Nabi digerataknya ditariknya jubah Nabi di tangan wahai Rasulullah biar cinta ada dulu cinta aja Nabi cinta juga pada kamu nah ini jabian namanya apabila kalau cinta biar cinta apa aja biar namanya jabit dan duduk pada lagi terus dalam menata dan lagi hanya dunia akhirat Allah dan hidup iman mati pembestaan dan mudah-mudahan kita akan nanti Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim
alhamdulillah rabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik bidin tawil wa nabi bidin tawil wa nabi bidin tawil wa nabi bidin tawil wa nabi bidin tawil Allahumma nal qurbana bi nafsika kama radana bi syukrika bin abada rabbana atina hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam bismillahir rabbil alamin la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lahajin wa nafasin adada ma rasahu ilmullah